Kawo duzak ya khaiba tini khabalai khamjak o kha khamjang ni bisingti phano tini kok thaija thaini sana bagai ang tini mo borgatharam chaini bobogra lamprao lokjoto nukhna sengoro basalaijak tini belai keno kha kambo Cini lai bumani kaisa part cini kaisa belai keno naitotop world mana hayung ni belai keno kotor ko asuk tijilang ni kesaro asuk naitokai nok tangjak Maharaja Bir Bikram Manikko Bahadur hayung ni kotor country o berai mani yagulo botini kaisaro naithoto khayoi tui kesaro je nok tangmani abono nirmohol tijilang ni kesaro je tangmani abono laithanai salni sekang जों होना नायो abo amra bangali thong jasbang no जों sawo settler foreigners inya kaba illegal migrant hatani phainai